Ok, agora tanba ha'u foin tama, ha'u presiza bá iha kursu nia biblioteka, kursu sira-nia biblioteka. Tanba ha'u la iha kursu ida. Ha'u klik iha ne'e. No sei mostra iha leten kursu sira hotu ka klase sira hotu ne'ebé iha. Entaun, se hatudu ba imi iha kraik, komesa desde nesesidade espesiál, livru ida kona-ba koronavírus, ba pré-eskolár, ba klase 1, klase 2, terseira klase, kuarta, kinta, sesta, to'o iha 12º anu, mak livru sira-ne'e. No mós iha eskola ba uma nia epizódius, iha servisu ba uma, no mós iha ida kona-ba oinsá mak uza Google Classroom. Entaun, agora, por ezemplu, ha'u sei bá tama iha kintu anu nia livru kona-ba siénsias. Klase 5. Iha ne'e, siénsias naturais, ha'u sei klik iha leten, sei mosu ida-ne'e. Iha kraik ita bele haree matéria hotu ne'ebé sira sei hanorin. Desde rai-lakan, tau matan ba batar. No, se ha'u hakarak duni, ha'u tama ba iha rejistu. Ha'u klik iha rejistu, no nia mosu ona mai iha ne'e. Iha sorin liman karuk, ita sei bele haree liña makloke, índise no kapítulu lisaun sira hotu ne'ebé iha livru ne'e nia laran. Iha leten, ita bele aumenta komentáriu ka saida ita-nia hanoin ruma ka perguntas ruma ne'ebé ita hakarak husu ba manorin sira ka ba kanorin sira ne'ebé iha mós, aprende mós hela ho ita. Se karik mós ita hakarak ko'alia kona-ba detalle ruma ne'ebé tékniku kona-ba plataforma, ita mós bele hakerek mai iha aumenta komentáriu ruma iha leten. Mai ita bá agora haree kona-ba kapítulu sira. Por ezemplu, ha'u klik agora iha ne'e, iha kapítulu 3, ba eletrisidade. Sin. Agora mosu iha ne'e, eletrisidade. Iha ne'e, iha pájina barak iha laran, kona-ba ko'alia kona-ba protaun, matéria kona-ba tópiku ida-ne'e eletrisidade nian. Atividade mós iha, no seluk-seluk tan. Se karik ha'u hakarak sai, ha'u bele klik iha ne'e, iha sorin. Bá fali kotuk. No tanba ha'u rejistu tiha ona ba iha livru Siénsias Naturais klase 5, ha'u iha tiha ona iha ne'e, iha ha'u-nia kursu sira, nia sei mosu ona iha ne'e. No imi bele haree tanba ha'u lee tiha ona kapítulu ida, ha'u lee tiha ona tópiku ida, entaun nia mosu katak 20% kompletu ona. Bainhira ha'u lee tiha ona livru tomak, nia sei mosu 100% kompletu. Por ezemplu, agora ita bele bá fali iha ne'e, kursu nia biblioteka, ha'u sei bá eskola ba uma. Eskola ba uma, ha'u iha epizódius, no mós ha'u iha servisu ba uma. Ha'u klik iha epizódius, no halo rejistu ba iha kursu ida-ne'e. Entaun, bá fali epizódiu 1. Ha'u klik ba bele loading. No nia komesa ona. Depois de ha'u nonton hotu, ha'u bele bá fali kotuk. No ha'u bele bá fali kursu nia biblioteka, eskola ba uma, ha'u bele klik iha servisu ba uma ka TPC. Ha'u rejistu. No iha epizódiu primeiru dahuluk, ha'u iha servisu ba uma ne'ebé sira husi eskola ba uma fó iha epizódiu primeiru. Iha ne'e ha'u bele halo hotu iha ne'e. Bainhira ita bá fali kotuk, nia sei mosu ona iha ita-nia kursu sira ho porsentu 4 ne'ebé kompletu ona.